Uh, and watching this video on SPI, SPY or SPDR uh, that is just a trust actually that follows the S&P 500 where um, this is an index where the biggest 500 company uh, in us uh, are in uh, so this is a trust that just follows the S&P 500 so in other words if you open the index and you check on S&P 500 you will see that the price uh, behave, behaves uh, in the, uh, the same totally the same way of this uh, of this uh, uh, trust uh, so uh and the idea why why this this is just set up it means that you can buy the the rather than investing rather than investing directly in the indices in or in the index market you can invest in the S&P 500 but using this trust in the stock market so uh, based on uh, technical mainly on technical analysis uh, as we can see uh, this is the price movements and one of the most powerful tools Uh, that I like really the most is the exponential moving average. Exponential moving average they work very well when there is a bearish or bullish market, not in a trendless or sideways trend. Uh, in this situation with the uh, length of 120 you can play around with the length even 100 would work or 150 or most approximately, but 120 it worked perhaps uh, look in this situation as support, in this situation as support and it seems that in In this last rally it has been working as major trend. Of course this is major trend. It has been worked as support many times and perhaps it's gonna work again as support in the, in the next uh, perhaps in the next days reaching approximately a level of perhaps 330 before going up again so this is mainly based on exponential moving average and we can see we have and we have learned that this market is bullish market and we found even a support line for those bottoms for those throats of this uh, bullish market with my taking analysis in the potential this is how uh, the prices look like uh, at the so prices has been moving in a bullish trend bullish market and uh, it seems that the, we are in a still in a rally right now and the idea that the next target price is 350 us dollar uh, but before getting to this uh, target price uh, we should wait to the end of the uh, price retracement. So for long term the idea is to go long for to follow the major trend of course, but for a short term there may be a possibility that the price will go down to not to perhaps not to 326 or perhaps it can just up to 330 before going up again. This is just a tentative trend line. So we need at least one more point that it should happen somewhere there. So But the idea is that perhaps wait at the end of this price rotation before going long. But for long conclusion, for long-term investment, the idea is to go long and follow the bullish market. Uh, that's all from my side, and I hope that it is very clear. This is a bullish trend, an uptrend, and exponential moving average helped us to understand uh, this uh, bullish trend. Thanks, bye.